PC24 ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਪੌਲ ਚੀਮਾ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗੇ ਉਹ ਇਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਰੈਗੂਲੇਟਰ ਹੈ ਬੈਂਕਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ, ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਰੈਗੂਲੇਟਰ ਜਿਹੜਾ ਬੈਂਕਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਰੈਗੂਲੇਟ ਕਰਦਾ, ਆਫਿਸ ਆਫ ਸੁਪਰਿੰਟੈਂਡੈਂਟ ਆਫ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ, ਉਹ ਕੀ ਸੋਚ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਆਪਣਾ ਇਸ ਵਕਤ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਹੁਣੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ OSFI ਜਿਹੜਾ ਕੰਸੀਡਰਿੰਗ ਦ ਨੀਡ ਫॉर ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨਸ ਔਨ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਮੋਰਗੇਜਿਸ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਮੋਰਗੇਜ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਗੁਰਲੀਨ ਔਜਲਾ ਜੀ ਜੁੜਨਗੇ 4-ਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ। ਕੁਛ ਨਵੀਆਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਕੁਛ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਫੈਡਰਲ ਐਮਪਲੋਈਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਕੁਛ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦੀ ਥ੍ਰੈਟ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਪੈਣਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ ਨਾਲ ਅੱਜ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜੀ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਮੇਂ ਰਹਿੰਦੇ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਜਾਣਗੇ। ਅਤੇ OSFI ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵਕਤ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਜਾਂ ਕਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਣਗੇ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣੀ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਨੀਵਰਸਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਨਵਜਨਮੇ ਸ਼ਿਸ਼ੂ ਦੇ ਆਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਵਾਸਤੇ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪਾਲਿਸੀ ਨੂੰ ਇਨਕਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਢੁਕਵੀਂ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪਾਲਿਸੀ ਲੈ ਕੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਕਰ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜੀਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਜਦੋਂ ਕਦੇ ਅਣਸੁਖਾਵੀਂ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਵਾਰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੜੀ ਅਨਸਰਟਨ ਹੈ, ਪਰ ਸਰਟਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈ। ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਸਰਟਨਟੀ ਹੈ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਗਲੀ ਘੜੀ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹਿਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਹਮ ਆਦਮੀ ਹੈ ਇੱਕਦਮੀ, ਕਦੋਂ ਸਾਹ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਖਿਆਲ ਰੱਖ ਕੇ ਕਿ ਭਾਈ ਉਸ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਨਾ ਰਿਹਾ, ਅਚਨਚੇਤ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਖੇਲ ਕਰਨ ਦੇ ਹਨ ਅਚਿੰਤੇ ਪਏ, ਉਹ ਬਾਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਪੈ ਗਏ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਮਿਲ ਜੇ ਮੇਰੇ ਬਗੈਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਖੜੇ ਕਰਨ ਦਾ। ਇਹ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਵ ਆ। ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਮੈਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਆ, ਇਹ ਕੋਈ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਮਨੀ ਬੈਕ ਲੋਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਬਟ ਦੈਟਸ ਅਪ ਟੂ ਦੈਮ। ਮੈਂ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਦੇ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਜੁੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ 2 ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੱਗੇ ਆ, 647 956 1020, 647 815 18। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਇੱਥੇ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਗੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ ਜੁੜ ਗਏ ਆ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਦੇਖਿਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ OSFI ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਫਿਸ ਆਫ ਸੁਪਰਿੰਟੈਂਡੈਂਟ ਆਫ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਬੜੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਗੌਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਇਹ ਵੀ ਸੀਗੀ ਲੌਂਗਰ ਐਮੋਰਟਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਪੀਰੀਅਡ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤਕਰੀਬਨ 30% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਂਕਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵਕਤ ਮੌਰਗੇਜ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਦੀ 30% ਆਫ ਮੌਰਗੇਜ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਬਿਗ 6 ਬੈਂਕਸ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਮੋਰਟਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 40 ਸਾਲ ਤੱਕ ਐਕਸਟੈਂਡ ਹੋਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੋਰਰਸ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਘਰੋਂ ਬੇਕਰਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਣ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਉਹ ਐਮੋਰਟਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਬੜੀਆਂ ਵਧਣੀਆਂ। OSFI ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬੜਾ ਫਿਕਰਮੰਦ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰੈਨੇਬਲ ਹੋਣੀ ਹੈ ਨਾ ਬੋਰਰਸ ਦੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਐਮੋਰਟਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣੀ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਰੇਟਾਂ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਝਟਕਾ ਪੈਣਾ ਇੱਕਦਮ ਹਾਈ ਪੇਮੈਂਟ ਦਾ, ਤਾਂ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਣਾ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਲੰਬੀ ਐਮੋਰਟਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਓਨਾ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਆਜ ਇੰਟਰਸਟ ਜਿਹੜਾ ਬੋਰਰਸ ਪੇ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਟ ਡਜ਼ ਨਾਟ ਕਮ ਐਟ ਅ
as a freebie thing. You have to pay a lot of money to get that extension over 30-year amortization. ਕਦੇ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਿਓ, ਪਰ ਹੁਣ ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੇਵਿੰਗ ਹੈਗੀ ਹੈ ਟਰਾਈ ਟੂ ਪੇ ਇਟ ਡਾਊਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਲਾਤ ਹਲੇ ਸੁਧਰੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਇਹ ਵੀ ਸੱਚ ਆ ਕਿ ਡਿਸਪਾਈਟ ਵਾਟ ਐਵਰ ਹੈਪਨਸ ਔਨ ਦਾ ਮੌਰਗੇਜ ਫਰੰਟ, ਹਾਊਸਿੰਗ ਮਾਰਕੀਟ ਇਜ਼ ਪਿਕਿੰਗ ਅਪ, ਇਟ ਇਜ਼ ਟਰਨਿੰਗ ਅਰਾਊਂਡ ਇਨ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਮੈਟਰੋ ਏਰੀਆਜ਼। ਪਰ ਕਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਰਸ਼ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਹੈਗਾ ਬਾਇੰਗ ਸੈਲਿੰਗ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਰਿਕਵਰੀ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਅਸੀਂ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਸਟ ਹੈਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੇ ਬਿਜ਼ੀ ਹੈ ਜੀ, ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੀ ਟਾਈਮ ਹੈ, 9:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਆਪਣੀ ਸਲਾਹ ਦੇਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗੇ ਜੀ, 647 815 18, 647 955 10 ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਤੇ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਾ ਸਟੂਡੀਓ। Thank you so much, Mr. Paul Cheema. How are you doing today? Life is very good, ji. One day of 60s. I am enjoying it. Perfect. Well, that's good to know. And that's how you should actually take your life. So, absolutely. Yeah. Life ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰ ਆ ਕਿ ਜੋ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤਾ। What else can we ask? Definitely. तो ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦਾ ਰੌਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਬੜੀ ਡਿਲੇ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦੇਖਣ ਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਉਹਦਾ ਟਾਈਟਲ ਜਾਂ ਮੈਂ ਸਿੱਧੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ ਇਹਦੇ ਮਾਹਰ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਜੀ Paul Cheema ji, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮਿਸਟਰ ਸ਼ੌਨ ਫਰੇਜ਼ਰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹੈ। that is for the basically it's the official announcement for PSAC strike. So ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ consequences are that were discussed in the announcement, basically ਕਿਉਂਕਿ it was actually there was ongoing negotiations going on between both parties, but unfortunately the strike has already started. And basically I think PSAC workers, they are looking for an annual raise of 4.5%, whereas the government, they just want to stick to 3%. ਇੱਕ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ demand ਹੈਗੀ ਆ, they're looking for full this is basically they are looking for sort of a remote model, whereas government wants to stick to the hybrid model. So ਇਹ ਦੋ conflicts ਹੈਗੇ ਨੇ, and I hope it will be resolved soon. So ਇਹਦਾ ਕਰਕੇ ਜੋ services ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ changes ਦੇਖਾਂਗੇ ਉਹ ਇਹ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ applications ਦੀ processing ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ definitely there would be a delay, but not all the applications. Just to specify, online applications submit ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ. I did few yesterday and I have some applications to submit today as well. So applications ਦੀ submission ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ problem ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ. Probably if you have any query ਜਿੱਥੇ IRCC the correspondence ਦੇ ਵਿੱਚ delay we will see. Processing of ongoing applications within Canada, there is a delay, but ਜਦੋਂ visa post outside of Canada, for instance ਜਿਵੇਂ super visa applications ਹੋ ਗਈਆਂ ਜਾਂ visitor visa applications ਹੋ ਗਈਆਂ ਜਾਂ work permit applications that are basically made outside of Canada, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ delays ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, because ਉਹ applications ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ visa post so the visa post is basically located outside of Canada. So ਉਹਨਾਂ applications ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ impact ਨਹੀਂ ਦਿਖੇਗਾ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਜ਼ਾ ਪੋਸਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲੱਗਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਦਾਂ ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕੀ ਜਾਂਦੇ। ਸੋ ਪਬਲਿਕ ਸਰਵਿਸ ਅਲਾਇੰਸ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਰ ਦੇ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਅਸਰ ਪਊਗਾ ਜਿਵੇਂ ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਚੱਲੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਲੱਖ EMPLOYEE ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਤੇ ਜਾ ਸਕਦਾ ਤੇ ਸਾਰਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਕੰਮਕਾਜ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕ੍ਰਿਪਲ ਹੋ ਸਕਦਾ। So I think it will just be a matter of days when it is taken off.
Ji, bilkul, because I was just actually listening to all the announcements back and forth. Basically, they will be in the position of negotiation pretty soon. So, well, uh, we can't comment about it at this moment, but ਜੀ yes, ਜਿਹੜੀਆਂ delays ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ inside Canada applications ਲਈ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ. Outside of Canada, ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ applications process ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, they're ongoing. You won't believe ਮੈਂ ਇੱਕ application submit ਕੀਤੀ ਸੀ super visa ਦੀ, that was on April 2nd and I got a response on April 16th, passport request. So ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੁਝ applications ਦੀ ਜਿਹੜੀ processing ਆ ਉਹ expedite ਹੋ ਗਈ. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਕਿ ਕੁੱਬੇ ਦੇ ਲੱਤ ਮਾਰੀ ਤਾਂ ਕੁੱਬ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੁੱਬ ਤੁਸੀਂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦੇਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਥੋੜੇ ਬੈਂਡ ਹੋ ਕੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਆਦੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਸਪਾਈਨ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਓਵਰ ਦਾ ਈਅਰਸ, ਕੋਈ ਆਰਥਰਾਈਟਿਸ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਕੁੱਬੇ ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਤ ਮਾਰੀ ਗੁੱਸੇ 'ਚ, ਜਿਹਦਾ ਕੁੱਬ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵਾਰਾ ਖਾ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਚਮਕ ਗਈ ਹੈ। And I think it also depends on another factor. Not everyone can prepare the application in the exact same manner. ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਫਰਮ ਦੀ ਰਿਪਿਊਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜੀ ਫਰੇਜੀਓਲੋਜੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਕੇਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਕਵਰਿੰਗ ਲੈਟਰ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, those things have some kind of bearing on the mind of those officials processing the application. Oh, yes. Well, thank you so much for, bringing it to the kind notice of the audience. Yes, it does matter ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ application submit ਹੋਏਗੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ representative ਦੀਆਂ submissions ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, and obviously ਜਿਹੜੀ application ਦੀ presentation ਹੈ, it matters a lot. More easier it is for an officer to understand the application, to go through the supporting documents. ਜੀ ਉਹਦੀ processing ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ delays ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਸ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਗੇ. So even with my co-op students, I always suggest make sure ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ cover letters ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ submissions draft ਕਰਦੇ ਹੋ, keep one thing in mind, keep it very simple and precise, and keep it precise, but at the same time ਜਿਹੜੀਆਂ details provide ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਜੇ ਉਹ provided ਨੇ, officer would grant the decision in your favor, like Absolutely. a positive decision would be rendered. ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਈਟਿੰਗ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਤੁਸੀਂ ਲੇਮੈਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਐਂਡ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀਜ਼ਾ ਆਫਿਸਰ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਕਈ ਥਾਂ ਦੇ ਤਜਰਬਾ, ਸੋ ਯੂ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਹੈਵ ਇਨ ਡੈਪਥ ਨੌਲੇਜ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ ਕਿ ਬਈ ਇੱਦਾਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏਗੀ ਦੈਨ ਆਈ ਵਿਲ ਐਕਟ ਫਾਸਟਰ ਔਨ ਦਿਸ, ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਹੋਗੀ ਐਂਡ ਦਿਸ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਰੇਜ਼ ਅ ਰੈਡ ਫਲੈਗ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਨੋਸੈਂਟ ਫਾਈਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਵੀ ਫਲੈਗਡ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਮੀਡੀਏਟ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬਿਟਵੀਨ ਕਲਾਇੰਟ ਐਂਡ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਇਸ ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਲੋਕੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ। ਆਈ ਵਿਲ ਗਿਵ ਯੂ ਸਿੰਪਲ ਐਨਾਲੋਜੀ ਆਫ ਟੂ ਦਿਸ ਕਿ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮ ਜਿਹੜਾ ਸੇਲਸ ਸੀਜ਼ਨ ਆ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ 90 ਡੇਜ਼ ਸੇਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਵਧੀਆ ਮੌਸਮ 'ਚ ਲੋਕੀ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਦੇਖਦੇ ਸੀਗੇ। ਉਹ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਮੈਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦਸੰਬਰ 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸੈਲਰਸ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲਿਸਟ ਕੀਤੀ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਪਰਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵਿਕ ਸਕੀ, ਸਮਰ ਜਦੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਹੌਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੁਣ ਕੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਮਤਲਬ ਕਰ ਲਏਗਾ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਚੇਂਜ ਦਾ ਐਂਟਾਇਰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਆਫ ਦਾ ਲਿਸਟਿੰਗ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਰੋਂਗ ਇਨ ਦੈਟ? ਮੈਂ ਜੋ ਲਿਸਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਸੀ, ਇਟ ਟਾਰਗੇਟਸ ਓਨਲੀ ਏ ਸਮਾਲ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਆਫ ਪੀਪਲ। ਇਟਸ ਸੇਇੰਗ ਇਨਵੈਸਟਰ, ਰੈਨੋਵੇਟਰ, handyman, attention, it was attention seeking for those people. How many of those people are in the market? Why are you disregarding thousands and thousands of buyers who are looking to buy a home to live in, not to renovate, not to tear it down, but just to live in? Why don't we present it as a live-in state and let those people decide what they want to do with it? They really liked my idea and we sold within
1 day of listening. In extreme winter, ਸਾਡੀ ਹਲੇ ਸਾਈਨ ਪੋਸਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਸੀ ਉੱਥੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਲਿਜ਼ਰਡ ਆਇਆ ਸੀ ਬੜਾ ਤਕੜਾ, ਤੇ ਉਹ 3-4 ਆਫਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ. And my client ended up selling emotionally to someone who said their little kids will like the front lawn and back lawn and this school and that school. So she got emotionally connected, sold it to them. 6 months later, they demolished the house and there was 2,400 square foot house up there. This was their choice, but it was very heartbreaking for my client at that time. So language means a lot to everyone. First of all, congratulations. That it's a very old story, many years back. It's actually your strategy. You know, it depends what kind of strategy you use. You wouldn't believe. I had a very tough case, and that was for an inside Canada study permit application. So, as a matter of fact, I'm saying it on record, so I hope my client won't mind. So basically, her real sister is a practicing RCIC as well. But the good part is when the application came to me, literally even being a legal counsel, I had media hopes studies us point that they, I think, करीबन 50 to 60% see. So when we filed the application, I was like, probably it will go through. If not, what could be the alternative prospect? So within a month, the application was approved, and when I just called her, it was April 13th. So she started crying, and April 13th is a big. Usually we celebrate Baisakhi, so it is actually a big day for everybody. And she's like, "Oh gosh, I think today all my prayers were answered and were heard louder." Because she was not in a legal status for 4.5 years. There was a refusal, and the application was actually taken to the next step. That means basically they filed judicial review with the federal court. The decision was never rendered in their favor, but just changing the strategy helped. So we got a positive decision, and so she will continue her study, so making a long story short, what I want to convey is key strategy matters a lot, and for every application you have to think, you have to brainstorm what could be the best bet for the client. How can we coach applications definitely ਐਵੇਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ nobody can control. For example, koi refugee claimant hai, ਉਹਨਾਂ ਦੀ application ਦੇ ਵਿੱਚ we are not able to provide sufficient evidence. Evidence wala part nobody can control. As a counsel, मैं उन्हें guide कर सकती हूँ, okay, these are the kind of documents that we need. But if they are not able to provide those documents, उस point दे उते there isn't much that I can do or anybody else can do. But ਜਿਹੜੀ presentation, it's always in the hands of the counsel. Yeah. So it is not a cookie cutter system for each and every file. Gurleen files, it is every file is customized, specific as per your unique case. It's not कि a copy paste करता चलो ये हो गया काम करो. They really put their time and effort and mind into writing a script that is going to kind of guarantee you what you are seeking for. And it takes a lot of effort. Like ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ cookie cutter, ਉਹ ਤੇ ਇਧਰੋਂ ਚੱਕਿਆ ਤੇ ਇਧਰ ਪੇਸਟ ਕਰਦਾ. ਕਹਿੰਦੇ ਨਕਲ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਅਕਲ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਕਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ. ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਉਸ ਦਾ ਕੋਈ ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ ਨਾਲ ਕੰਪੈਟੀਟਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈਗਾ, ਐਂਡ they see what you are doing and they start doing it, but they can never perform to your level. ਸਾਡੇ ਰੀਅਲ ਸਟੇਟ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਕੋਚਿਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗੇ ਆ. ਇੱਕ ਕੋਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਸਿੱਖ ਕੇ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਚਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, but they can never perform. And I saw those so-called coaches at the conference with this coach. So performance ਇੱਕ language ਦੀ, nobody can be Paul Cheema. Paul Cheema cannot be anybody. So ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਇੱਕ unique strength ਹੁੰਦੀ ਹੈ,
ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿੱਦਾਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਐਂਡ ਦੈਨ ਹਾਊ ਯੂ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ get the results that someone desires. It's a great skill and you just cannot acquire it so easily. Well, thank you so much for such a good compliment. And I personally believe it's always the hard work. If you are willing to put that hard work in your client's application, Yes. results are always in our favor. And knowing the ins and out of your practice area as well. Oh yes, that matters a lot. That matters a lot. ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜੇ ਉਸ application ਤੇ, if you're trying to work hard but at the same time you don't have the insight knowledge of the rules and regulations, definitely no matter how hard you work, probably ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ key points miss ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. So I always recommend ਕਿ always get the updates, always keep yourself updated. Yeah. ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ IRCC ਦੀ official website ਤੇ ਸਾਨੂੰ updates ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, that is always a change in the public policy ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋਰ regulations changes ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ. So once, if you're updated with that, I think there is no issue, and it's an ongoing process. No council can guarantee the results. The only thing that they can do, or the only promise that they can make to the client, is the dedication, hard work, and ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ in-depth knowledge ਹੈ ਉਸ point ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ application ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ if this all is being a part of the application, trust me, ਮੈਂ ਬਹੁਤ tough cases ਨੂੰ ਵੀ go through ਹੁੰਦੇ ਦੇਖਿਆ. ਹਾਂਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਈ ਰੀਚਡ ਆਊਟ ਟੂ one person who I know very well, and he kind of told me he is busy every minute you call him. He's busy every minute, and I didn't understand that. You can never be that busy to share knowledge with people, because this is what we are actually designed for. To share information. You never know who may that information benefit. And ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਰੋਜ਼ ਕੋਈ ਨਈ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਰੈਗੂਲਰ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਆ, but when I listen to you, you always come up with some great updates, and that kind of blows my mind away. I say, really? And I see so many dynamism in immigration industry after speaking with you. I never knew that. I thought, okay, it's maybe kind of stale industry, things don't change like in real estate or mortgage industry. So this is kind of stable, one thing maybe works for 10 years and then they make a change. But whenever I hear you out, there's a lot of things changing at immigration level every other day. You are the first one to point out this is what happened on IRCC website. I remember last time it was about the replacement of IELTS, or whatever, call it complementary to IELTS, ਜਿਹੜਾ ਟੈਸਟ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਜੀ it's basically there are ongoing updates, and there will be ongoing updates, and ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ recent strike the example ਲਈਏ, so it's not like all the applications are affected, ਕਿਉਂਕਿ mostly I have seen on the TikTok videos everybody is just pinpointing, so that is like scary for most of the clients. And you won't believe, I got so many calls from the clients saying, so Fair, do you want us to pause the application? I said, like, to see we need to keep in mind visa post. So if the visa post is outside of Canada, technically the application will not be affected. Application ਤੇ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ timeline ਤੇ ਕੋਈ effect ਨਹੀਂ ਆ। ਜੋ application 8 weeks, you won't believe as time ਤੇ India ਤੋਂ visitor visa application processing time is so less. Really? Some visas are getting approved in 15-20 days. क्योंकि visitor visa application, the maximum processing time is, I guess, 51 days. Not too sure, मैं recent check नहीं किया, but it's closer to that. So some applications are getting processed in like 15-20 days. जो मैं recent दस्या कि मेरा one of my clients' super visa application is approved in 16 days. Like the application was put up on April 2nd, and we got a passport request on April 18th.
So think I how guess that's quick the it is. fastest. ਜੀ ਸੋ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦਾ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਅਸਰ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਇਨਸਾਈਡ ਕੈਨੇਡਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਆ ਪੀਐਨਪੀਸ ਤੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਅਸਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਪਰਮਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਔਰ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਅਸਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਪਰ ਕੋਈ ਵੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਐਲਐਮਆਈਏ ਬੇਸਡ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਵੀ ਚਾਹੇ ਹੋਣ ਆਊਟਸਾਈਡ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਪੋਸਟ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਅਸਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਜੇ ਟਾਈਮਲਾਈਨ ਆਈਆਰਸੀਸੀ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ 8 ਵੀਕਸ ਹੈ ਤੇ ਉਹ 8 ਵੀਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੋਏਗੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ And I strongly urge my audience to reach out to Gurleen's office at 647-465-8894. Another line that she has is 639-998-1992. You can always catch her on one of these two lines. And they are early birds. So they are up early, they are in office early. Look at her, she's here at 8:30 a.m., which not everyone can afford to offer. Well, I cannot afford to miss this platform as well. So usually with the Fridays, I know by 8:30 I have to be in the office. So Yeah. this is all thanks to you as well. Well, we all are here to grow together. That's what I believe in. I do not mind if the person who wants to come to my show is in my industry. I have no competition with anyone on this planet. So I welcome anyone who wants to share any information, be a realtor, be a mortgage broker, be anyone in competing industry, because I firmly believe nobody can take my share of business. Simple. Totally. When I can trust myself, I can trust everyone. See, definitely. Because the first principle in one's life. So when people don't trust you, when they say, "Oh, I don't trust you," I really pity them. I say, "Okay, I hope you trust yourself." Because unless you trust your instincts, your own self, you will never be able to trust anyone in life. These deceits or cheats, they will never stop. They were there ever since human was born. I think these kind of arrangements like cheating on something or deceiving someone is very much rampant in animals too. Right? It's natural animal instinct. That's okay. Who cares? If my client goes to Gurleen, then the person was never my client in the first place, so I let them go. I say, okay, thank you very much for your time. Go ahead. Who cares? Gee, as a matter of fact, I used to offer pro bono consultations. Pro bono, legal term, that means technically, when you do something for free. So after free consultations, you wouldn't believe there was a time when you have to do it initially for a few months, just to get the initial clientele. But because once you're in the practice for quite some time, it's always paid because to see a client proper time with rules and regulations, har ek policy nu explain karna honda. Aj tak jiniya free consultations ya pro bono consultations kitiya ne, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ I got few calls, like there were few calls, but those clients they never retained our firm at the first place. But Absolutely. jithe paid consultation see, there is ongoing business with them. That Because means those are serious people. They are serious buyers, yes. Yeah. Ek client de utte, if you spend like I think there were four to five meetings that were scheduled, ongoing meetings, and they had a very tough case, so I tried to explain them ki thode kol options hai ne, but they were just left with 1 month of work permit, and given the timeline, we had to figure out something. So jo vi ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ possible options, remedies ਦੱਸੀਆਂ ਗਈਆਂ, I hope ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੇ, I'm not too sure if they had worked upon it, but they called me back for the extension, and I said, okay, here is a retainer, I am charging you less, but make sure to see initial consultation, then chalo, I have not charged you, but here is a retainer, make a payment so we can start the application. With so many calls, with so much time being invested, they never came back to me, but it is what it is, right? This is a part of it. It is what it is. So basically, every business, every self-employed person has to have a
threshold income. If not to make profit, to even out their expense, right? So if you factor that, how many hours you spend per week, how much income threshold you need, and then you work backward and find out what your worth is per hour. It will clearly tell you, is it worth spending time with someone for free or not? Because we keep thinking investing in a client. Sometimes clients take 1 hour, 2 hours, 3 hours. If I tell you, as according to my gross commission income, my 1 hour cost me about $250. If I don't do any business, I am losing $250 on the table. So I am very mindful of who I speak with. And if that is not a business opportunity, I will probably put them on a time schedule when I have nothing else to do. Then I am free. So that is free time. But I need to work 40 hours in order to earn that kind of income for the year. So this is how you determine. And some people don't understand it. They take self-employed people just for granted. Like we are, I don't want to use that word, but I guess people get an idea. You can grab them and it's for free. It doesn't work like that. So would you like to share some other information that you have on your mind? Because I took most of your time talking about this PSAC and something about business. Yeah, so the so before we wind up, audience, it's a request. You can always reach out to us at 647-465-8894 or call me at 639-998-1992. I am just one call away, available 24/7. Yeah, you surely are, and I can testify to that. You call Gurleen and she will, if she misses your call, you're going to get a call back very soon. Keep your phone close, right? Gee, thank you so much, Mr. Paul Cheema, You're always welcome. providing us Yeah. with this platform, and we'll stay in touch. Absolutely. I'll get back to you Thank you on very much, Friday. Gurleen, Thank for you. coming here. Bye-bye. We'll take care. a quick break and be back again. Are you looking for a reliable legal office that can handle your closing in the most effective manner? If yes, please get in touch with Rakesh Joshi at 416-213-8600. Joshi Law Office provides all the legal advices about real estate law, business law, immigration laws, notarization and affidavits, wills and trust. Give them a call today, 416-213-8600. Are you looking for reliable immigration services? If yes, contact Sukhi Paul at 647-296-4575 or office phone number 905-790-8877. They are located at 219-220 at 7956 Torban Road. It's right at the intersection of Torban Road and Steeles Avenue West. Contact them for all kind of visa services. Are you the breadwinner for your family? Have you ever considered if something were to happen to you, what would happen to your wife, to your children, to your parents? If not, this is the time to call Kamaljeet Bola at 647-772-1481. She is an amazing insurance advisor working with Beyond Care Insurance Solutions in Brampton, Ontario. Find out what best you can do your family while you can. Do not put this thing off till tomorrow. This could be very, very critical for your family's future. Are you thinking of a career change or adding another one to your portfolio? Well, you are thinking right. Call Sarabjit Luddar at 416-879-3039 from Beyond Care Insurance Solutions. She also deals in life, long-term, travel, critical illness, disability insurance. Give her a call today at 416-879-3039. This is what we can tell you. She will always give you the right advice and help you find out if being an insurance advisor is your piece of cake.
Are you thinking to sell your home and are concerned about depreciating values? Don't be. You are in safe hands with Paul Cheema. Call me at 647-333-2273. I ensure safety of your home with electronic lock boxes. Nobody can enter your house without permission from our brokerage, and we provide full detail if needed at any point in time. Once again, Paul Cheema, 647-333-2273. Better call Paul and get moving. Do you want to shop right without burning your pockets? If yes, please visit Monisha Discount Warehouse at 377 Burnhamthorpe Road, East Mississauga, Ontario. They are the best. They have all kind of Indian, Pakistani and other local stuff that you can buy at literally throwaway prices. Contact them at 905-361-0773. Monisha Discount Warehouse. D.P. Jain is a well-known name in the fields of accounting. You can contact him today at his cell number 416-305-0080 or his office number 905-790-9327. Once you start working with him, you will never want to leave him. He is 5-star professional. Call him today. D.P. Jain Professional Corporation. PC24RE TV is heard over so many different channels. If you want to promote your business for free, call me at 647-333-2273. You can also send your artwork to contact@paulcheema.com. We are here to be partners in your business success. 647-333-2273. PC24RE TV 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ, Twitter ਦੇ ਉੱਤੇ, LinkedIn ਉੱਤੇ, Facebook ਤੇ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਮਿਸ ਕਰ ਗਿਆ ਸਾਰੇ, ਤੇ ਨਸ਼ਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਸਾਡੀ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਊਸਿੰਗ ਮਾਰਕੀਟ ਰਿਲੇਟਿਡ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸ਼ੌਂਕ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਊਚਰ 'ਚ ਕਦੇ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਬਾਏ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਸੈੱਲ ਕਰਨਾ ਮਕਾਨ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਲੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਚੇਂਜ ਆ ਰਿਹਾ। ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ YouTube ਦਾ ਚੈਨਲ ਆ, ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਿੱਕਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ। ਕੋਈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਜਾਣਾ। YouTube ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਹੈਗਾ ਜੀ, www.youtube.com ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਟ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਐਂਪਰਸੈਂਡ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ, @ ਵਾਲਾ ਸਾਈਨ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਪ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉੱਥੇ PC24RE TV ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਪ ਕਰਨਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਣਾ। ਦੂਸਰਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗਾ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ PC24RE TV ਹੈਗਾ। ਫੇਸਬੁੱਕ ਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦੇ ਦਿੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਸਰਚ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਡੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਾ, ਆਈ ਐਮ ਓਕੇ ਵਿਦ ਦੈਟ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤਾਂ youtube.com/PC24RE TV, ਫੇਸਬੁੱਕ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਗਰੁੱਪ ਸਰਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ PC24RE TV। ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਾਈਵ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਰਾਈਟ ਅਵੇ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੋਲਿਸਿਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਏਜੰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਬ੍ਰੋਕਰੇਜ ਦੇ ਨਾਲ ਕਮਿਟਡ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਸਾਈਨ ਅਪ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਦੈਟਸ ਓਕੇ। ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਵੀ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਸਲਾਹ ਲਿਓ ਜਿਹੜੀ ਲੈਣੀ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬ੍ਰੋਕਰੇਜ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਈਨ ਅਪ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਦੈਨ ਆਈ ਐਮ ਹੇਅਰ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਆਊਟ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਲਿਸਟਿੰਗਸ ਲੱਭ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਬਾਇਰ ਇਸ ਵਕਤ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ
ਲਿਸਟਿੰਗਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ, ਮਕਾਨ ਵਿਕ ਰਹੇ ਆ ਬੜੀ ਜਲਦੀ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਮਕਾਨ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮਕਾਨ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਾਡਾ ਨਾਮ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 647 424 0358 'ਤੇ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਫਟਾਫਟ ਰਾਬਤਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੈਫਰ ਕਰੋਗੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੂਪ 'ਚ ਰੱਖਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਇਹ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ OSFI ਹੈਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੈਗੂਲੇਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕੈਨਰਾ's ਬੈਂਕਿੰਗ ਰੈਗੂਲੇਟਰ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, it is considering whether to extend the scope of its mortgage guidelines to include existing mortgages. ਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ in its second annual risk outlook released this week, the Office of Superintendent of Financial Institutions, OSFI, said it will consider the scope of guideline B20, which currently focuses on mortgage origination ਜਿੱਥੋਂ ਮੋਰਗੇਜ ਲਿਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੋਰਗੇਜ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਰਦਾ, I become the originator. It will be termed as mortgage origination. And assess whether expectations should extend to principals for management of existing mortgage accounts and incorporate more recent supervisory insights. OSFI's existing regulatory guidelines apply to all new mortgage originations at federally regulated lenders. ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਿਗ 6 ਬੈਂਕਸ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ੈਡਿਊਲ ਤੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਰਦੀ ਹੈ including for both new purchases and refinancing. It's unknown ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਵਕਤ ਕਿ whether OSFI will apply any future guidelines to switches as well. ਸਵਿਚ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ A ਲੈਂਡਰ ਤੋਂ B ਲੈਂਡਰ ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗਾ ਰੇਟ ਮਿਲ ਗਿਆ ਮੋਰਗੇਜ ਦਾ ਐਂਡ ਯੂ ਡਿਸਾਈਡਡ ਟੂ ਮੂਵ ਦੇਅਰ. Currently, its stress test for uninsured mortgages does apply when transferring a mortgage to a new lender. ਇਹ ਤਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਐਪਲੀਕੇਬਲ ਹੈਗੀ ਆ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਵਿਚ ਕਰੋ, ਰੀਫਾਈਨਾਂਸ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੈਸ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਕੀ ਕੰਸੀਡਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, OSFI ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਨੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮੋਰਗੇਜ ਟ੍ਰੈਂਡਸ ਦੇ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦਾ B20 ਗਾਈਡਲਾਈਨ 2012 'ਚ ਲਾਗੂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, OSFI ਨੇ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਲੀਅਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ਰੀ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕਈ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਤੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਲੈਂਡਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। A number of these issues have touched on risk management of existing mortgage account. ਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਲੈਂਡਰ ਨੂੰ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀ 2012 'ਚ ਜਦੋਂ ਕਿ B20 ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਮੋਰਗੇਜਸ ਨੇ ਉਹ ਉਸ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ, ਉਸ ਰਿਸਕ ਲੈਵਲ ਤੇ ਟੱਚ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਹਲੇ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਧੂੰਆਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜੀ, ਉੱਥੇ ਅੱਗ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੇ ਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਅਫੈਕਟ ਕਰਨਗੇ, ਬੋਰਰਸ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਊਗੀ ਜਾਂ ਬੋਰਰਸ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਟਾਈਮ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਡਿਸਕਲੋਜ਼ ਦੈਟ ਟੂ ਆਲ ਆਫ ਅਸ। ਕਹਿੰਦੇ no decision has been made taken as to whether or how the scope of B20 guidelines might be revised. So OSFI has issued new guidelines for existing mortgage products in the past, the latest example being its June 2020 update that targeted home equity lines of credit and reverse mortgages in excess of 65% of its properties value. ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕ 80% ਤੱਕ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹੀ ਲੌਕਸ ਵਗੈਰਾ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 65% ਤੱਕ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ। ਹੁਣ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਜ਼ ਏ ਬੋਰੋਅਰ
ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਮੌਰਗੇਜ ਪੇਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ, ਜੇ ਇਹ 65% ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਚੱਲ ਜੇ, they can immediately re-borrow that paid principal from the line of credit portion। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇਖੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਬੋਰੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਪੇ ਡਾਊਨ ਕੀਤਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੇਰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ, ਹੀਅਰ ਦਿਸ ਆਊਟ ਵੈਰੀ ਕਲੀਅਰਲੀ। ਕਰੰਟਲੀ whenever borrowers pay down any principal, even when it's above 65% loan to value, they can immediately re-borrow that paid amount from the line of credit portion। ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡੀ $200 ਤੁਸੀਂ ਪੇ ਡਾਊਨ ਕੀਤਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟ ਵੇ ਰਿਗਾਰਡਲੈਸ ਆਫ ਤੁਹਾਡੀ 65% LTV ਤੁਸੀਂ ਉਹ $200 ਰੀ-ਬੋਰੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਚੇਂਜਿਸ ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਗੂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਲੋਨ ਟੂ ਵੈਲਿਊ 65% ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋਵੇ, they can immediately the OSFI said the principal portion of payments over 65% loan to value will go towards paying down the overall debt and reducing the total re-advanceable mortgage borrowing limit। ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰੋਗੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ when it goes over 65% LTV, that will be applied to your debt। okay, so housing ਦੇ ਜਿਹੜੇ OSFI ਦੇ no market risk ਤੋਂ ਹਾਊਸਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਨੰਬਰ 1 ਤੇ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹਾਊਸਿੰਗ ਟਾਪਸ OSFI's 9 market risk। ਜਿਹੜਾ OSFI ਦੀ ਲੇਟੈਸਟ ਰਿਸਕ ਆਊਟਲੁੱਕ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨੇ ਹੋਰ 9 areas of significant risk facing Canada's financial system with the potential of a housing market downturn being the top risk। So OSFI is preparing for the possibility but not predicting that the housing market will experience sustained weakness throughout 2023। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੀਟਰ ਰੂਟਲੈਜ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ। OSFI ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੁਣ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਇਹ ਕੰਸਰਨ ਆ, ਇੱਕ ਖਿਆਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਦਾ ਸਟੀਪ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਮੌਰਗੇਜ ਰੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡੈਟ ਅਫੋਰਡੇਬਿਲਿਟੀ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਮਾਂਜ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਝਾੜੂ ਫੇਰ ਦਿੱਤਾ। ਜੋ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਮੈਂ AAP ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਨੋਰਮਲ ਗੱਲ ਆ, ਰੀਅਲ ਸਟੇਟ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਿਡ ਹੈ। ਸੋ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਓਫੈਂਡ ਨਾ ਹੋ ਜਾਓ ਕਿ ਝਾੜੂ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਤੇ ਝਾੜੂ ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਾਈਨ ਹੈਗਾ। ਆਈ ਹੈਵ ਨੋ ਸੱਚ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ। ਜਿਹੜੇ ਮੌਰਗੇਜ ਹੋਲਡਰ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਹੋਰ ਮੰਥਲੀ ਪੇਮੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਆ ਉਹਨੂੰ ਲੈਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੇ। ਸੋ ਮੌਰਗੇਜ ਹੋਲਡਰਸ may not be able to afford continued increase on monthly payments or might see a significant payment shock at the time of their mortgage renewal। ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਹਲੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸੋਚ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਲੰਬੀਆਂ ਐਮੋਰਟਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋਣੀਆਂ ਉਦੋਂ ਜਿਹੜਾ ਅਟੈਕ ਪੈਣਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਬੜਾ ਸੀਵੀਅਰ ਅਟੈਕ ਹੋਣਾ। ਸੋ ਦੇ ਮਾਈਟ ਬੀ ਵਰਕਿੰਗ ਸਮਥਿੰਗ ਆਊਟ ਟੂ ਮਿਨੀਮਾਈਜ਼ ਦੈਟ ਰਿਸਕ। ਉਹ ਟਾਈਮ ਦੱਸੂਗਾ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਬਟ ਵੀ ਆਰ ਸਟਿਲ ਵੇਟਿੰਗ ਫॉर दैट। ਸੋ ਡੈਲਿਨਕੁਐਂਸੀ ਰੇਟ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਲੋ ਹੈਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਟ the economy has yet to feel the full impact of the rate hikes given that monetary policy typically acts with a lag of 12 to 18 months। so ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਰੇਟ ਚੇਂਜ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, 12 ਮਹੀਨੇ ਤਾਂ ਹੋ ਗਏ ਆ।
ਇਹ ਹਲੇ ਉਡੀਕ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ 6 ਹੋਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇਖਣਾ ਪੈਣਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਬੂ ਕਾਰਡ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਘੁੰਮਦਾ। ਸੋ ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਰੇਟ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਸੀ, ਤਕਰੀਬਨ 1 ਸਾਲ ਹਲੇ ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਤੇ ਅਪ੍ਰੈਲ ਹਲੇ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸੋ OSFI ਜਿਹੜਾ ਵੇਰੀਏਬਲ ਰੇਟਸ ਨੂੰ ਮੋਨੀਟਰ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਰ ਰਿਹਾ। Variable rates mixed with fixed monthly payments were specifically singled out by OSFI ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਫਿਕਸਡ ਪੇਮੈਂਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ 2 ਵੇਰੀਏਬਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗੇ, ਇੱਕ ਲੈਂਥ ਆਫ ਦਾ ਟਾਈਮ ਟੇਕਨ ਟੂ ਪੇ ਆਊਟ ਦਾ ਲੋਨ, ਸੈਕਿੰਡ ਦਾ ਮੌਰਗੇਜ ਪੇਮੈਂਟ। ਜਿਸ ਲੈਂਥ ਆਫ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਸ਼ਰਿੰਕ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੌਰਗੇਜ ਪੇਮੈਂਟ ਹੈ ਇਹ ਮੋਟੀ ਹੁੰਦੀ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਜੇ ਲੈਂਥ ਆਫ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੌਰਗੇਜ ਪੇਮੈਂਟ ਹੈ ਇਹ ਰਿਡਿਊਸ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸੀਲਿੰਗ ਇੱਥੇ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਫਿਕਸਡ ਮੰਥਲੀ ਪੇਮੈਂਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਐਮੋਰਟਾਈਜੇਸ਼ਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ 30% ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਜਾਂ 30% ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਮੌਰਗੇਜ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ ਉਹ 30 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਐਮੋਰਟਾਈਜੇਸ਼ਨ ਤੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਬੈਂਕਾਂ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਐਡਮਿਟ ਕਰਨਗੇ। So OSFI is actively assessing the risks posed by such mortgages to determine whether the current capital treatment is fit for purpose or revisions are warranted. ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਮਾਈਂਡਫੁਲ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੈਨੇਬਲ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਿਨਿਊ ਕਰਵਾਉਣਾ, ਜਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟਰਸਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਰੈਨੇਬਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਆਈ ਹੈਵ ਨੋ ਇਸ਼ੂਜ਼। ਪਰ ਆਪਣੀਆਂ ਮੌਰਗੇਜ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੈਸ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾ ਲਿਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬੜਾ ਬੈਨੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਪਲਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਰੀਏਬਲ ਰੇਟਸ ਵਿਦ ਫਿਕਸਡ ਮੰਥਲੀ ਪੇਮੈਂਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹ 2021 ਤੇ 2022 'ਚ ਪੋਪੂਲਰ ਹੋਈਆਂ ਜਦੋਂ ਰੇਟਸ ਵਰ ਐਟ ਰੌਕ ਬੋਟਮ and that many of those borrowers either have or are close to reaching their trigger rate where their monthly payments no longer cover the interest portion। ਆਪਾਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਟ੍ਰਿਗਰ ਰੇਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ OSFI ਦਾ ਕੰਸਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ there is not so much for the immediate term, it is for 2 to 3 years out as those mortgages mature and need to be repriced। They typically will return to the original amortization period, and that would imply a fairly significant increase in monthly payment। So ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਰ ਆ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਖੌਫ ਆ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦੇਣਾ। So OSFI is asking the institution, means bank, to it regulate to define the size of risk and to develop strategies for lessening the downside of payment shock। ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੈਣਾ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। That includes reaching out early to clients and working with them on strategies to adapt to a higher payment। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਐਕਲੀਮੇਟਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤਿਆਰ। One factor working to reduce credit risk is that many of those variable rate products were for 5-year terms, and the borrower will see an increase in wages over that period to help soften the shock of higher payments। So ਇਹ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਪਲੀਮੈਂਟਰੀ ਕੰਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੂਗਾ। The other key market risk cited by OSFI, ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ, that includes commercial credit, digital innovation, climate, cyber security and third party risk। ਇਹ ਦੂਸਰੇ ਰਿਸਕ ਹੈਗੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ OSFI ਕੰਸੀਡਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਕ੍ਰੈਡਿਟ, ਡਿਜੀਟਲ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ, ਕਲਾਈਮੇਟ, ਸਾਈਬਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਐਂਡ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਰਿਸਕ। ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਐਲੈਬੋਰੇਟ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਆਈ ਹੈਵ ਨੋ ਕਲੂ ਟੂ ਦੈਟ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸਾਂਝੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਰੀਜਨਲ ਰਜਿਸਟਰਡ ਬੋਰਡ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੀਲ ਰੀਜਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਿਚਨਰ ਵਾਟਰ ਲੋ ਦੀ ਵੀ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ।
ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਖੈਰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਪਰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ ਨਜ਼ਰ ਜ਼ਰੂਰ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਰਕੀਟ ਚੱਲ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਕੀ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੱਸਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 174 ਮਕਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਲਿਸਟ ਹੋਏ ਆ। 16 ਮਕਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਚੇਂਜ ਕੀਤੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਮਕਾਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੈਲਰ ਨੇ ਲੰਬਾ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਟਾਈਮ ਲੈ ਲਓ, ਤੇ 32 ਮਕਾਨ ਕੰਡੀਸ਼ਨਲੀ ਸੈਲ ਹੋਏ ਆ। ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਡੀਲ ਟੁੱਟੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਡੀਸ਼ਨਲ ਸੈਲ ਹੋਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਕਲੋਜ਼ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੀ, ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਖਬਰ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਟਰਮੀਨੇਟਿਡ 51 ਲਿਸਟਿੰਗਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਲਿਸਟ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਦੇਖਣਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਿਸਟਿੰਗ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉਹ 0 ਹੈ। ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਡੇਟਾ ਸਾਡਾ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੇਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ YouTube ਚੈਨਲ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਸੀਂ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਲੰਬਾ ਪੂਰਾ ਟਿੱਕਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਲਗਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰੋ, YouTube ਤੇ ਜੁਆਇਨ ਕਰੋ, ਸਾਨੂੰ ਮਦਦ ਕਰੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਰ ਬਿਹਤਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਗੈਸਟ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ, ਕਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਗੈਸਟ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰਨਗੇ। ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਕੋਈ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਪਲੈਨਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜੁੜੇ ਰਹੋ। ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਉਤਰਨ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਉਤਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਜੀਅ ਗਵਾ ਲਿਆ ਜੀ, ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਹੁਕਮ ਅਨੁਸਾਰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਦੀਵੀ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਗਏ। ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨੀ ਲੜ ਲਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਵਾਗਮਨ ਦੇ ਚੱਕਰ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਕਰੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜੀਅ ਰਹਿ ਗਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸਦਮੇ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਬਖਸ਼ੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰ ਦੇ ਸਦਕਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲੇਖੇ ਲਾਉਣਾ, ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਕੰਮ ਸੌਂਪੇ ਗਿਆ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਕੋਲੋਂ ਉਹ ਨੇਪਰੇ ਚਾੜਨੇ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਜ਼ਰੂਰ ਰੱਖਿਓ ਆਪਣੇ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਰਾਸ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਕ ਨਾ ਮਾਰੋ, ਜੋ ਜਿਹਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਦਿਓ, ਨਵਾਜੋ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਿਰਭਰ ਕਰੋ। ਕੱਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਜੀ 8:30 ਵਜੇ ਸਵੇਰੇ ਸੈਟਰਡੇ ਨੂੰ, ਤੇ ਐਤਵਾਰ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੋਮਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ 8:30 ਵਜੇ। ਆਗਿਆ ਲੈਣੀ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।